Kavahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lalna jouse. Tonsot in nanga ahive. Pathen in eilungset uvin, tuni adia nao lou vang thumpi thei dinga, mi ijat pi hung kalsong jiuvin, Pathen loupina chang tahen lang. Tuni program ijakai inei diu hi ho hi. Eihon program chu eigot mai mai hi jing jongle na, Pathen in eisuh lhingpi uvin, program ijakai hi, ichelhah diu, igon diu, kin tampi hung nei diu hijeh chun, amasapen in Pathen vahchoi la, Vo Pathen chungnung, dinpum in sao hitin, sa chai chai teng leu, vel kou kim louvin chairman pan, na, Catholic chairman pan, ikin ho, Pathen dei banga akimanlhah theina dingin, vangphupi toh, kin ho thanna dingin na, aman taona hung nei pai pai dingin, ikitem in tuin ibonchauvin iutin, Vo Pathen chungnung. Jing Pathen le ima jouse bou te. Lungdong soh genthei te, mi chonse te. Sanga te, genthei te, Pakai le Pathen. Mite. Pau e. Pakai, tuni nilhah hin, chulai muna, nao u, kachanu u, Rose lhahdohna ding program te ho, sot tah a pat a, ana kingaito, ana kigel te ho tuni hin amun le aphat in jong nakoma kahin phongdoh kit uvin, ka program u, kakipat uva pat a, kachai tah a gei uva nangman neilhonpi uvin tin nakoma katao u ahi. Mihem hina jal a Pakai, bolkhel thei ding, tohkhel thei ding hoa nangman neitoh tang uvin lang, bolhing lou ding, tohhing lou ding ti ho nangman neibolhingsah, neitohhingsah uvin tin nakoma katao u ahi. Kipa umin, tuhin, maicham luidohna anu Deichen in hung man dingin ana kou utin. Hiche hi ahung luidoh chai chai teng le hin, kin thempu Pastor, Catholic Pastor, Pastor Thangjakhum in aphat hung kilah pai pai ding ahin. Amaicham luidoh ho hen lang, ama program ijakai ho man chai teng le hiche maicham jong hung thengsuh pai pai dingin item kit uvin. Tuhin, Pastor pu ama phat lou dingin nakou pai pai kit taute. Masapen tah in, hitobang nikho pha eipeuva Pathen thangvahna kahin pe in, laimuna sopi u nao ho jouse nabonchauva chunga tuni khoa kin thempu hi nangin keiman jong kipana le ngailutna nabonchauva chunga kahin phong in ahi. Taona kanei masangin, tuni khoa houlimna chomcha kanei nom in, hilai muna hung kitahdoh Pathen thu hin Ruth bung 1 chang 16. Hiche chungchang hi, Ruth in atehpi koma, namite chu keimite hiding, na Pathen jong chu kei Pathen hiding. Aban chu sima hile, naneh neh kaneh ding, nathi thina kathi ding, najan gei ding, kajan gei ding ahi, tia chu ana sei. Hia chu, hiche Bible chang Pathen thu hin kahin deilhen lona tamtah jongle, ajeh khat chu kasei nom chu ipi ham tile, tuni kho hin, kei a pat na noi lang ti ding ham. Mi ho hi kimo ngai ngai uvin, Kimo chen chen, kimo khen khen uvin. Ima, athupi behseh talou mong hin agel uvin ahi. Hia chu chu Bible chang hi, tuni khoa kan deilam ahin, hiche hi tuni kin a kilha ding ahi dia, Nao Rose, Nao Sukim in, hiche hi nalungthim a ana gel jing jing dinga kahin deisah ahi. Amaho inko hi chondan a sei dinga chu Judah nam mite ahi. Bethlehem khoa ana cheng u ahi. Ahile, ginchat lou beh hin Bethlehem hi, eiho pao a sei dinga chun changlhah in kiti. Ginchat lou beh hin kilhung lha tan ahi. Changlhah in kiti chu, iti dan a kilhung lha thei ham ti chu question tamtah um thei. Hilam chu answer ana sei da tau hite. Moab gam a dinga hin ana kalsong u ahitan. Ajeh chu Bethlehem mun chu neh le chah ahahsat tah jeh a chu ana kalsong uvin. Ahile apa min chu Elimelech ahin. Amateni hin chapa ni anei jin, Mahlon le Chilion ahi lhon in. Chapa ni toh hin Bethlehem a kona chu Moab gam a hi ana kalsong u ahi. Vangset umtah in achapa teni chu ji ahin nei lhon in, ahinla vangset umtah in ahin kong ve lhon tan. Ahile aban kit na chun achateni keu hilouvin ajipa hinkho jong hi, ahinkho ahung bei pha tan ahi. Ruth ahin, Naomi ahin, chule Orpah ahin. Amaho thum seh seh hi acheng tauvin. Amaho thum seh seh hi lungleng vai tah in hinkho amang uvin acheng tauvin. Ahile chuphat hin phat chomkhat jou hin Bethlehem gam chu neh le chah ahung kido tai ti phat in ahung kile kit tauvin ahi. Ahile ahung kile uva hin lamkim ti ding dan hin ahung lhung nai pouvin, hiche lai a hin. Atehpiu Naomi in asei tan ahi poi. Ateni, nangni kilungle lhon tan. Ken cha kanei kit na, kacha lhon chun, nangni nahin kichenpi kit thei lhon jong ahi tapon. Ahilou va ahile, hung nana hon jongle chun, chadang kanei pon, ipi nati hon ding ham, hijeh chun lungset tah in kinungle lhon tan, ti hin ana vailhah tan ahi. Ahile hichea hin, ani hon anom lhon pon, ahivangin, Naomi hin asei teitei, atehpinu hin asei teitei phat in, akihou lhau in, ahinla, nuisat in akilha pouvin. Lunghem tah in, lhaset tah in kap le mal in, ana kivailhah tauvin. Ahinla, Ruth vang chun anom pon. Hia chu Ruth hin, ijeh inem itile nangma chena chana kache ding, najan gei gei na kajan gei ding. Namite chu kei mite hiding, na Pathen chu kei Pathen jong hiding ahi. Nathi thina kathi a, nakivui vuina a eikivui ding ahi. Thina eikhen lhon ding hijeng jongle, Pakai in kasei bangin eibolpeh hen lang, aval cheh in jong eibolpeh jo hen, ati tai. Pathen thu in simdoh nau, Pathen in phatthei boh peh ding tin. Hia chun, atahsa phat in Orpah chun akinungle. Ruth vang chun anom pon. Nathi jongle kathi ding, naneh le kaneh ding. Na um umna chu hoilai ipi situation, ipi condition, ipi kol a le kachop lah ding, kachop lah le tai. Ruth hi nungchon louva, atehpinu ana jui. Ahile, hichea hin atehpin jong ahile, ibailo diu ham ti hin, Ruth chu ana kipui pai tan ahi. Langkhat a agel a le chun, Ruth dinga chu kinepna behseh chu umlou ahi. At least, chanu beh chu ana nei hen lang hile. Ahinla, jong sei pon, cha khat cha hin man louva, hin neipu chu ana umlou ahi. Ahinla, chunga kasei nom pen tah chu, alhunna in a chu, atehpi nung ajuipa chu kasei nom e. Nathi thina kathi ding, naneh neh kaneh ding, najan gei gei na a kajan gei ding ahi, tia ana sei thucheng pa chu nasatah in kalungsung atong kha e. Kagel jin, tu khanga Moukha ho kiti le, ipi ham. Mi, moukha, amou ho chu, a in a, ahinna pa, dalha louva na. Alhunna muna, kipodan dimset a nei. Hiche pa hi, dihlou ahi. Hia chu, tuni khoa, nao school koma kasei nom chu. Nalhunna ding mun hi, naloipa ding chu Kevin ahi. Kevin chu ahin dan thil jouse nahe ni. Ahivang chu, nakhet hon vanga chu tua chu, apoda bou kihe nalai. Ahivang chu reality pa chu um nailou. Reality pa chu, a insunga feel a dang ting le, hung kihe ding ahi. Hiche nasuhmil lou ding ahi. Anina chu, abana kasei nom chu ipi ham tile, nache teng le, na in neipu dehna, namajona, nalhunna dinga nache teng le, amaho chu ipi ti chon uvam. Amaho chondan, hindan pa chu, na study ngai ahi. Hin tuni khon, thil dang bou chom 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 nan tin. Ahinla, nupa kikhen criteria tamtah lah a chu ipi ham tile. A in a ahinna pa, alhunna muna kipodan ji. A ego ti ding ham. He, chu ka in uva, hitia kahinkho kamang kahiuvin. Hitia kisei ding kahin, keiho hiti chon kahiuve. Ati jiuvin. Hia chu, nalhunna te dinmun chu ipi ham ti chu, study nabol a, ti chu nahin ding kadeisah ahi. Chule aban kitna kasei nom chu ipi ham tile, injo a Pathen thu henga simdoh Ruth chu a background ivet na hile Moab gam a Moab mite ahi. Moab chu koi ham tile a background chu hoilou tah ahi. Lot chate ni in apa alupi hon a, achilhah hon chu Moab chate background chu hoilou ahi. Ruth jong chu hi ahi. Ahivangin isim a, Matthew lang sim a le, Pakai Jesu Christa hung penna kham, hung kisukna chu Ruth a kipan ahi, Pathen thangvahna pan lang. Laitah chu kalah doh nom ahi. Hia chu tuni khoa Pakai Jesu Christa pen thu kisei teng le, a background hon chu min ha sei pou. Ahinla Pakai Jesu Christa vannoi huhhingpu penna, physical le a penna, min a phungpui a sut teng le Ruth chu hung jao ji. Hichun, Ruth a kon chun, hiche Moab mite, hiche Moab chun, background hoilou tah kikhenna lentah ahi poi. Hitabanga chu, nalhunna ding mun chu kihelou ahi, hijongle, nangin, nalhunna ding mun chu kikhenna lentah Pathen thu a napoh ding chu deisah ahi. Chule, aban kitna, kasei nom chu ipi ham tile, nanga dinga nalhunna insung chu athah ahi. Nalhunna te chu abon uva, neh le chah hindan thil jouse chu kitoh lou ding chu hetsa ahi. Nu sung khat pen jongle, amavang, amaho chu adjust ana kibol to thim u hita ahi. Hia chu nang lhun teng le, hichu pa chu nangman adjust nakibol ding ahi. Amaho lungsetna thei dinga chu nangma chu naum nai. Hichu amaho chu nakilungset sau. Insung khat a, ana cheng khom sau. Ahi phat na chu nang nalhun teng le, hiche lungsetna pa chu nanga dinga athah be hiding ahi. Hia chu amaho lungsetna thei dinga chu, akhanoi uva nakon na, najol le nati nai pon ahi. Hiche amaho ana kilungsetna, ana kingailutna pau chu umsa ahi. Nang nalhun teng le nanga dinga chu amaho athah hiding ahi. Hia chu athah ahi dia chu, hiche pa chu nangma, amaho dinga, hiche khaohui pa chu nakisem ding, nangma nakisem thu ding. Ti pa chu kasei nom ahi. Achule, Ruth in, atehpi koma, itobang dinmun hijongle, naneh kaneh ding, nathi thina kathi ding, najan gei geina kajan gei ding, namite kamite hiding ahi, tia asei banga, nalhun nia, nache nia kipat na chu, laimun a nalhun insung ahin, khulang a nalhunna ding insung ahin, nangma chu lei, bra, palai, langkhat a vagal um a, langkhat a vagal um a, alaitah tui um kijop mat lou. Hiche kijop matna dinga chu lei ngai ahi. Hiche lei pa chu tuni khoa nangma nahi ti chu nasuhmil lou ding ahi. Hia chu hiche lei pa kijop matna dinga chu tuni khoa hi, alang alanga insunga chu nangma nahi. Hia chu nangma hiche lei teni chu tan lou hel a, na jopmat jing ding ahi, ti pa jong chu kasei doh ve nom in ahi. Bonchauvin Pathen jana in lukun u hitin, ama dinga geldoh thei sun u Pathen henga taona nei u hitin, keima in oginga Pathen koma taona kahin nei ding ahi. Vana um ka Pathen, tuni kho kitina dan hoitah neipeh uva Pakai. Nangman hilaiya, kapa Chonglal le kanu Deiching, nangman phattheina naboh a, gou napeh tamtah lah a, Pakai tuni kho khat king nei thei, ji nei thei dinga phattheina bohna, tuni kho a kamu thei jeh uvin, kipa thu seiyin thangvahna nangma kapeh uvin ahi. Pakai Pathen, tuni kho a hi, mun chom a king nei a, ji nei thei dinga nangma nakoi tah jeh a chu Pakai kin gol ho jouse kachai uva, tupha tah hi Pakai, nahenga thil dang tampi kangaicha uvin ahinla, Pakai chu jouse lah phattheina blessing hi kangaichat u thupi pen tah ahi Pakai. Hiche blessing, hiche phattheina Pakai, nalhacha hijong leiset mihem kei kabol thei poi, kape thei poi Pakai. Nangma koma um hijeh in Pakai, nahenga panpina ngaichan kahin thum in ahi. Vannoi leiset hung penna, huhhing hung penna, Pakai Jesu Christa penna, phunggui kisutna napang tan Pathen, nangma kathangvah in ahi. Hitobang chun hiche kasopinu, kachanu, kanaonu hi Pakai nangman phatthei hin boh a phungvuh dingin katao in ahi. Chule Pakai Pathen, alhunna ding mun a sei ding asah ding lunggel ngaito, ijakai nangman phatthei boh in lang, cha le nao in phatthei boh in lang, chihna in phatthei boh in lang, damtheina in phatthei boh in lang, hetna chihna in phatthei boh in lang. Chule Pakai Pathen, asei asah lunggel ngaito decision ipi hijongle nangman phatthei boh jing dingin katao in ahi. Hitin chule Pakai ama kona hung potdoh thucheng ijakai ho jouse chu nangmin loupi kiphonna le lenggam kihletna, alhunna chule midang ho jouse a kilang dingin nangman phatthei boh dingin katao in ahi. Chule Hepa, akeng toh pan alujang samgei, dammo veise, natna ise use toh chomkhatna nangma Lhagao Theng in kihoukhompi kit in lang Pakai. Chanu chapan sang phatthei boh in lang, sum le pai phatthei boh in, damtheina phatthei boh in Pakai tia nahenga kataonau cheng ama dinga angaicha Pakai, kaseidoh joulou, kahin geldoh joulou, amna lai jongle Pakai nangman phungvuh a phatthei boh nai dingin jong kathum in ahi. Vangthumpeh na kin, tahsa le lhagao a tilkhouna ihung neipiu KWS Hyderabad Pastor Thangjakhop chungin kipa thu hin phong uvin, tuhin program u apat na che kit ute. Tuhin insung mite phat, na, kin neite phat ana hong utin, tuhin in neite phat, insung mite phat hi koi nung lou ding hom, na. Tuhin phat chu ana hong tau tele. Kei hung ding masang kating, kei jou teng le insung mi asei nom a ding jong phat um intin, amasapen in tunia kachanu lhahna kin ding kana ngaito lai, kana lunggel lai ho, kalung ngaito ho chu kagel a hile, tunia banga hi um dingin kana tahsan pon. Houbung mite, lamkai ho, chuteng le pastor, chukit le KSO, loi le pai ho, nangho jal a tunia hi, hitobang kin gon kin nei hi lolhing ahi ti kihet jeh in, amasapen in nangho chunga kipa thu kahin sei in, chule u le nao kahin kou phat chan kahin kou ho jouse jong nahung uva, neihin umpi jiuvin, ahung jouse chunga nahung nau jal in kipa thu kahin sei in ahi. Kakipah lheh jengin, Pastor pa in jong Pathen palai ahina kicheh tah ahin podoh a, tunia kachanu chunga hitobang Pathen vangthumpehna nei hi kangaito ahile, kakipah lheh jengin achunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Ahung kipat dol chun hichan gei lhung dinga hi kana ngaito phah lou hel. Themkhat cha hin sei leng, amani hin dan thenga lentah a bol ding hi jo lou ding chu ahet lhon ahin, ahinla Pastor pa in insung thim ahin taona eimanpi hen lang, hile ti hi alunggel lhon ahung kihetdoh phat ahin, ken jong kaseijin, Pastor kom ilhun uva ahile, guhthim a bol chu hung hithei lou ding ahi kana tin, ahinla ipi hijongle che phot ute tin, Pastor pa kom a kana cheuvin, Pastor pan aum ding dan chu ihin seipeh un ahile, hiva kona chun chairman pa kom toh jong ahung kihou man in, hiti chun thil chu aban ban a nung chen, ngailutna neitah in hitobang thil ho hi um dinga lom lou tah hijongle, lamkai hon panna hin lah uva, lamkai hon Christa kipumkhat nau nahin geldoh uva, hichan gei nahin chepi ho hi kangaito na hile, simjou lou kipana kanei jin, kei jong tahsa damlou a hilai mun hi kahung phah ahin, gal le tol jeh a in le lou dalha a kium ahin, atile chun hitobang thil kigong ding ho hi kangaito na hile, kamang bang jeng ahi, kami het jong umlou. Chuteng le houin khat vei ham ni vei ham bou kakikai, iti um ding ham, iti um ding ham ti chu kangaito na hile, kalung hi maimang kei jeng ahin. In lang chu hile chun eijong hitobang hoa hi ikhamkham a chu kikimang a, houbung lang hen lang, tu le cha thudol hen lang hijongle kikimang ahin, thil jouse ijakai houbung ho thahatna jal a, chuteng le eingailu cheng ho jal a, u le nao ho jal a thil hi ahung chalhah ho hi kangaito na hile, sei ding jong kahe leu pon, kakipah lheh jengin ahi. Tunin nangho umlou hileu chun tunia hi hitobang kigon jong hi kibol jou lou ding ahin, ahinla Pathen koma kana tao, kana tao jengin, thil ho hi naote ni chate ni a kona thil hi hung kondoh ahita ahile, nangma thilgon chu ipi hiding ham ken kahethei pon, Pakai, nangin aphalam lamin neipuijin lang. Hiti chun nangma thahatna in kin ho hi neijosah in tia kana tao ahi. Hiche chu tuni hin apotchetna imu tauvin, avelin Pathen kahin thangvah kit in ahi. Hijongle nangho jal a hitobang kigon ho achelhah jeh in avel velin nachung uva kipa thu kahin seijin, kapeh nom thil khat, themkhat ho hin peng kating, kapeh joule keima phat kichai ding ahin, amasapen in tunia kin thempu a eipanpiu Pastor pa hung dingdoh intin. Abana tunia tute ho hi kaven ahile, kapahcha mama jeng un, kinei jou henlang hile, thilpeh hoi tahtah hi peh thei. Ahinla, kanei jou pouvin, ahoi apha kapeh jou pouvin, hijongle kipa vetsahna in, tute tunia hilaiya chatdoh ho hi amin min in hin seileng. Akhatna Robert ahin, anina a Chochoi ahin, Pauminlen ahin, aloinu ahin. Amaho cheng chun jingkah kipat a hi keiho kana imutna lai u ahin, ihung thokha uva le thil hi, ijakai hi ihung suhphalpeh u, ihung suhbukitpeh u ahin, kakipanau vetsahna in thil neocha cha hi kapeh nom jeh un, nangho cheng hi amun hi akilem pon, nabonchauva gakou ding jong chu hahsan tin, amasapen in Robert hung inlang. thilpeh neocha hi kipah tah in hung sanpeh leu chun kipah inte. Abana Chochoi. Bon uva kakou thei lou vai te mun neo ai. Abana Paowinlen. Abana Tete. Abana Lily, amin jong chu kahol chu chu ahi. Ama jong hi athao lheh vanga hangpan a panga, nao khat jong adon a le, isei mo ta pang hi kipah um tah ahi. Eima ho custom iti uvin. Custom hi mi pao ahi in, ichinau lhungpi dungjuia chu, sopi u le nao hilai a hi, kinei jou hen lang hile, pon ima jong ga silpi a, chuteng le ga kichoi hoi thei ahi. Hilai mun a hin imacha imacha jong maidoh na dinga kinei pon, sopi ho jouse jong hi, eikipapi uva, chuteng le eitosot ho jouse jong hi, imacha kipe thei lou, kibolpi jou lou ahitan. Chuteng le, u le nao ho, ahung kikhom ho jong hi, an kam khat khat ineh diu kalval a hi imacha kigonpi jou lou ahitan, sopi ho changin jong eingaidam untin, nanghon jong neikipapi nau jal a chu, iphat u, iprogram akichai teng le, an kong, an kam khat cha cha hi jong le, tui le tam le, ineh khom diu, koima, an ne lou a, kinungle lou diu ahi ti chu achaina pen a kahin sei hintin. Kipa umin, anite, phat chan chu hitan tin tuhin, vahchoina la ana ngai kit utin. Vahchoina la hung sahpeh diuvin, Chochoi le David akitin, lungset tah in lam hin. Damna le phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvahna kahin pen. La hi kachanga kahin sah ding ahitan, chule theme jong kahipoi hijongle, tunia ka u ama khangthahna dia kahin lha ve ti la kahin sah ding ahi. louvin, Christa pon lam ve jing in, leiset jong lang ding, gal jona mun hi jing hen. Na son pen, na pa hung hung hen lang. Phatthei kong na minu hung hi jing o. Chung Pathen in hamsang phat na le, sang le lung bom sing ti, na lhon pi jing hen. Sang le lung bom sing ti, na lhon pi jing hen. Loupina Pathen. Nasin na ngi ta. Tun sa pi nga choi choi sungin kita thum phong kit uvin. Tuhin, phat ong chomkhat na hong utin na. Koi tabang phat mang nom, vangbona, ahilou le kipa thu, ahilou le tilkhouna nei nom um a le, phat chomcha na hong utin, chule koi tabang ijakai na kipaman pe nom ho um jong le, phat chomkhat ana hong kit ute. Kipa umin, tuni kin loupi tah a kahung lhah thei jiuvin, Pathen kathangvah uvin. Hyderabad kahung lhun jou a pat a, adehset a, KSO lam pat a hung houlim kahin na. Kin dang tamtah a kiche jingin, damlou athi, ahilou le kipana tamtah a kiche in. Kichenna kin khat vei cha kiche kha pon na. Kahung jou a pat masang pen hi in, kipa umin, nungah Rose in jong hangsan tah a, tulai chu lam khat a igel ding le, beidam tah tah, koima hetlou a na, bol a bei ni jong le nang, chu jouse chunga jong, Pathen dei, insung dei, na lhenna hitabang, kin thenga kichenna nei jeh in, kahin pachat uvin, chutah le kanu le kapa jong na, amani jong pachatna eipeh uvin, bol thei dang jong pon kipa thilpeh neokhat kape nom uvin na, KSO a pat in, na khanglai chan pen kipapi uvin, hiche hi na san khang lhahdohna kipapina kahin pe diu ahi. Amen. Nungah Ning Rose Kim Khongsai in, ta na kigot a, na san khang mipi le houbung mipi te ho het thei khop a, lhahna program na sem thei hi kahin kipapi mama jing uve. Hile ka insung miten, hichu khatna kahin phon in tin, chutah le, na nu le pa dingin jong mai lhai, mai am, mai an, joh le hin na, mai vah, um lheh jengin te ti ka tahsan in, chutah kilhon chun keini pi toh keinin, keiho insung khaleng in, thil neocha cha, na san khang lhahna, ahithei le, na king neina a jong na kipoh peh a na manchah thei dingin, thil neocha cha in chai lou le. Kahin nom e. Kipa umin amasan tabang kin loupi tah mang thei dinga, loupi pon ba Pathen loupina ipe masa uvin. Tuni nikho a nao, Ning Rose Kim Houdan thema jinei na dinga, hibang gal lah tol lah a, mun hahsa lah a i um nau chunga jong, na vah tah a jinei theina peh a, Pathen hetpi na tup in tah a jinei na, Pastor hetpi le, tilkhouna thupi loupi tah tah ngaikha thei a, hitia um hi nang jong vangpha kasah in, hijeh chun, kei toh na u Boinu, apet pet in kahung kihou hon in, hiche ponte hi, na hamphatpi a, chanu chapa, cha le nao malsomna, na don thei na dingin, hiche ponte hi, na u Boinu toh keinin jong kahin kipapi na, kahin vepeh hon ko ti e. Kipa ume. Dimdoh lou ding kati le, na thilbol u hi thupi kasah behseh a na, kahung dimdoh ahin. Amasapen in, Rose kapahcha mong mong in. Min city sunga living together aboipi a, nop asah lai tah a, aban toh pastor hon jong hiche living together ho hi aboipi lah a khohpi le hin tulai na city sunga hi. Hiche ho um lai tah a, nang le Kevin in Living Together with Christ nan jipi hon pa hi na, kapachat mong mong hon in big thumbs up na. Hichu nang chunga nang kan pachatna chu hin tin, Pathen in na umpi hon hen lang, Living Together with Christ ti pa hi na hinkho na chi jong pi jing hon dingin, tepna jong kan nei hon, kan nei in, chule Pathen in jong na umpi jom jing hon ti pa chu kei le ka insung mite langa phatthei kan bohna chu hin tin. Anina in, insung mite in, hilai a Andem nu le pa ahin, nangni kapachat mong mong in, min, moulhahna hall na, thupi tah tah ho, sum ijat lut ding ham, amun hoilai a mi parking bolsah ding ham, hoilai hall gon ding ham, ti ho aboipi lai tah in, nangni in chu don lou a Pathen na boipi hon pa hi, kan pachat mong mong hon in na. Chijeh chun, hi tuni na thilbol hon pa hi, mi jouse, mi tampi a dinga example lentah khat na set hon jeh in, nang le kanu chunga, keima in kipa thu kan sei kit e, kipa chu kan sei in tin. Adan, aban toh, pastor pa dingin jong ka gel la, houbung lamkai ho dingin jong, hitobang hi kitilkhouna lentah khat le, thu ipi ham khat example a man thei khat na aum jeh in, kan pachat mong mong uve ti pa chu kan phongdoh kit in tin, aban toh achaina kasei nom chu hile, atua Nao Rose akap vet tah chun kalungthim a thil khat ahung kilang in, na kap lou ding hin na, ajeh chu tunia na vaikon di pa hi, nanu le napa hi, nasuh minsetna nadalhah hilou hi. Tulai mihem tampi in, minu mipa hina langin hin sei nge na. Minu mipa tampi hin achate hi, hoilai a kisukhel kha dem, hoilai a aminse kha dem, hoilai a phamo kha dem tia, kicha hiu hiu a ding chang tah an sin sin vangin, anu le apa jum tah tah a dalha ahilou le jum tah tah a khaisang nunga, numei pasal tulai hi 70% ahitai kiti jong le kijou lou mai thei hin na. Ahinla tunia nangin nanu le napa amin hon nadop sanga, khaisang louva nadop sang joh thei pa hi thil thupi tah khat nabol ahin na. Hijeh chun nakap lou ding, nakipah ding, nakiletsahpi ding na lai pa hi. Chu kasei nom ahin. Achaina in tunia, kahung dindoh lona pen pa chu, chu chu jong chu ahi nani jongle, achaina kasei nom chu hile, tuni Andem nu le pa in, mihem mai ve louva Pathen mai navet hon pa hi, adeh in kalungthim atong kha lheh jengin na. Hichu nabol hon hi thupi mong mong e. Ajo khat le, neilou jeh, ahilou le, ipi jeh tampi sei hon hin lang. Thil tampi ve louva Pathen mai navet hon hi, tunin Pathen loupina achang e ti pa hi kamudoh in na. Hiche pa chu kahin phondoh hin tin, ken jong thilpeh kanei nom in, hijongle nang kapeh nom pon, napa jong kapeh nom in, ajo in kana pe dan na. Chan chu dan te kakipah e. Kipa um in, tabang phat pha eipeh u Pa Pathen thangvah um hen lang. Tuni sopinu kin a hilai a hung lha jing se, nabonchauva nangho chunga kipa thu kahung phong in. Keiho hi, ana lhung masa ding le thil ana gongtup ding joh kahiuvin hinla, ana tong ho, jingkah kona ana pang ho kagelpi ahile, nachung cheh un, atong ho jouse chunga kipa thu kaphong in, hiteng le, loi le pai, nu le pa, pi le pu te ho, nangho, naphat mantam ho jouse, nung dalhah u, gamlha tahtah a kona hung neuvin hinla, hilai a nung akin ho a nung lhahpi jeh un avel in nangho chung cheh un kipa thu kahung phong e. Tuni, sopinu kin hi ken jong, kei hi, I'm from Assam, Manipur a kilhahna pa hi keiho a dinga opposite ahin. Hinla kei jineina a chun tahi, tua pa bang bang in kana bol un. Chu, chijeh a chu bou kahet them thei ahin. Hinla, thil ho hi eina chepi sau, pu le pi te thil ho ana kibol jing ahi tah jeh in, Hyderabad muna i umnauva jong, gal le tol hi pet a jong, tabang phat le tabang thil hoitah hi insung miten ahung gel uva, ahung bol jong, amaho jong kipa thu kahung phongin, sopinu jong kipa intin, mabana jong Pathen in aumpi jing diu, chuchu kakinepnau ahin. Keima, keiho insung thalheng in vang kithopina chu NWSO toh kana kihou lha tauvin, chuchu kipa in, insung mi, Khongsai insung mi thalheng a hung thei le peh nom jong kanei un, memento khat hi jong kapeh masat nom un. Kasim dan hi hung dih hih jongle, la pao le ahung hi ding hijeh in neina ngaidam masat jeng diu ahin. Ajeh chu kei hi asim lang panga jong lhasam mong mong kahi jeh in. Kin nei dinga lhahna jemkoi. Lanu Ning Rose Kim Khongsai. Khankho eijilnu, eijilu Chungmang Pathen Hamjang bohna jalin chun le jol lunglam pheiphung naosen in, naosoh nin, gollai nin nomtah, gollai nin nom tangkho solbang nalam e. Lhamul 26, 2024, Hyderabad, Khongsai insung. Tua keiho le insung mi thalheng a kahung din ahin, hilai a peh nom jong kapeuvin, hilai hin Grace in hung peh peh leu pha um inte. Khat hi le mu thei a um in, thil khat hi mu thei lou a um in, chu hilai ho washing machine lam in, pha e. Nom tampi um in na, sila phat nom tampi um in, kipa mong mong in ti program alolhing mong mong in, tuhin phat ana pe nalai kit utin na, tuhin houbung te phat na pe kit utin, houbung a kon ahin, numei te lama kon ahin na. Pachatna avel in kan pe kit in na. Houbung mipi hon jong kan kilusap ti mama jing uve. Intin doh hen lang, Jesu in pidoh pai pai ving kating. Hiche toh kilhon jing chun tukum constitution chu athah beh in ana ina kisem phat uvin, hiche dungjui chun provision khat ana um in, hiche chu ahile, adehset a hi kana vet a kahile, numei lang hi kana focus kha lou dan u ahin, Constitution Making Committee ho, Amendment Committee ho hin. Akicheng ding pa hi kana tiuvin, kicheng ding ti la hi chun, houin sunga kicheng pa joh toh kana focus uvin, send off ceremony pa hi ana kisei kha talou jeh chun na. Houin sunga kichenna program um thei ding ahi ti chu pasal la lang joh ana hi kha tan. Hijeh chun KWS Hyderabad hin nahet phah lou kah uva hi, ichan ham khat a hi, a member ho hi cover abol ahi ti hi, tuna hung kikhom mipi tiu se na la mi an chi diu ahin na. Kichenna program ho jong sempeh ding, kichensah ding, neh le chah kisan gei a jong pe nalai ding ti jong gei a hi provision ana um ahin. Hijeh chun KWS hi, khatvei vei kom le lamkai ho mitmo jeh in, lunglhai lou lam hen lang jongle, danpiu khun, ichan ham khat a hi protective umbrella hi akhu ahin. Chaga genthei, dan thinga kicheng jou lou te ho dinga jong, na vahsel a kichenna thei, KWS Hyderabad hin constitution provision kinei ahi, ti pa ang chu na, ina melchih diuvin kadei in, na melchih seu hilouvin, na sap phung uva, na mun dang dang a jong na sei phung uva, KWS Hyderabad te hin, hitabang bang hi provision nei uvin ahi, ti ho chu na sei phung diu mipi ho koma jong kan request in tin, tun lamkai ho hung ding doh hen lang, thilpeh neocha hijongle, nungah Kim Rose kili doh dinga kipapi dan ni hin pe ving kate. Kape diu phat teng le, kaloi le kapai hon jong seinom anei uva le seisuh kei hen na. Chan chu keiho kape son son diu ahi phat. Pan thei pa ta hi tabanga thilpha nan bol pa hi numei ten kan kipapi mama uve ti chu kan seinom in. Keiho tua numeite kiloikhomna hi, ana kilolhahna banga chu numeite hin dan thinga jinei um a le ngailut thilpeh neocha hijongle peh ding ahi ti pa hi ana kikihu lhah jeh in chun keiho numei ten jong thilpehna chu kan nei diu ahin. Hiche dinga chun secretary nun thil chu hin choipeh un tin, hitu chunga nungah Rose in hitabang thilpha nabolna chunga hin houbung kimsehna choi at hi kon numei ten na choi at mama jingin, hitabanga nangma hi vetjui thei tah a hung hi pa hi houbung le numei ten ka kipapi lheh jing uve ti chu avel a kan sei hin tin, mabana jong Pathen in na jineina aphatthei naboh un tin, na jineina aphatthei naboh un tin, mabana jong nan vui jing hen ti chu kan lhah nau hin, na vailhahna ding Bible chang khat hung kigong uvin na, chu chu kan sim ding ahi. 24, 25, 26 kan sim ding ahi na. Pakaiyin nangma phatthei naboh hen, naching jing jeng hen. Pakaiyin nachunga amai vahsal vah jing hen. Chule nangma dingin nalungset jing hen. Pakaiyin nachungjang hin le jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing jeng hen. Pathen in thusim nau, nungah Rose ding phatthei bohpeh tauhen. Tun secretary nu hung in tin thilpeh dohna chu numeite mina kan bol diu ahin. Numeite jouse jong chu hung ding leu hen hoi din, hivanga chu aneo val in keinin hin bol chai tan kati amun na, aneo jeh na chan. Keiho phat chu hichan chu hung hi ding tai, kipa e. Kipa umin, tuni nao Rose vang thum pen kin ipat uva pat in na, Pathen in eipui uvin. Tuhin achaina lam imu thei ta jeh uvin, Pathen chu thangvah in um hen lang. Tua hi la lamkai ho ngai jeng utin, Jesu min kivop jing in lang te chun na, holdoh utin, holdoh sam na koi utin. Tuni nao Rose kin iman u hin na, aman jong seinom nanei ding tahsan aumin. Kin phat chaina hung man masangin ama phat nape masa utin, chuteng le chun phat ban che kin te. Tuin nao Rose phat man dingin natoh na. Nia, kaseinom nom thu imacha um ding pon. Kaseinom thupi pen chu ahile, keiho kagel nan vai kin hi, hitia jong hi hung lou ding inte ti ang kana kigel lou ahi. Nangho, houbung mipi te ahin, kaloi le kapai ho ahin, nangho jouse jal a kin hi lou ding ahin, nangho chung jousen kipa, kipa e. Tuna thil in choipeh hen lang, ijakai hijongle, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tahen, ima phat chu dang kipa e. Kipa mong mong in, kei jong kakipah in na. Masapen in kin thupi tah, hitia mang thei a um e, na di dia, hitabang kin ho e, kin jong kagel gel ji hi vangin, kei sangin nangho nalolhin jo e. Agel lou kibol lou hin na. Nangho hin, hung pachat mong mong in, di dia, Kevin ahin, nao Rose ahin, ahung support na, inkote hiuvin na. Hitia hi, nei le neilou pa chu thuchom in koi utin na. Pathen dong puma thil ibol teng le, ijakai hi a success e ti hi tun khan imu thei tan na. Hijeh chun, gel toh thei tai ti chu, gel toh thei kit ahin, kanui vang ahi, kalunggel a hi kakap kai nge. Kipa mong mong in. Chule, chuban in program ho jong hoitah in isem doh thei uvin na. Program keu isem doh keu hitapon, program a jong conduct in hung koi kit uvin. Kei tuni chu kate mong mong hin thengtah sei dinga chu ka skip got in na tuni conduct hi. Ahivanga chu kagel a Pathen in kouna khat hita dem tia hi. Hung del na na hin. Ipi le. Nao Rose ka vet a kap thim tan na, chua chu ipi ham lungneo itah jeh a chu topna hung sem in na. Topna hi bol, ti pa chu serious in na lai. Ipi le kipa mong mong in, kei jong kakipa mong mong in ti dia, tabanga maicham sem thei ding na, i um thei pau e. Pathen in eipanpi mong mong uve, eiumpi mong mong uve ti hi chaina pen a kahung phondoh ahin, jing nilhah a kit nikho Sunday ding um le, kin na houin a inei diu ahin, hiche pa hi eihon igon u ta jongle, Pathen ijakai subulhing ding ahi chah jeh in itaona geldoh kit utin, tuni lha jongle, di dia in neiten asei ma bang uvin na, kin kichai teng le an neh khomna jong um ding ahin, hijeh chun avel in hung phongdoh kit in, chule amun hi lungset tah in eihet thim peh uvin lang, lai area hi gasei ding ahi, mun dang banga mun len ahilou jeh in na. Nomtah in, ikhat tah in, adjust ham ham utin na. A tight ne, comfortable poi ti pou tin, adjust ham ham utin, i kipana vetsahna jal in na. Koima cha potdoh lou hel in, i tou cheh uva, angkong i um cheh diu hi chan pen a kong phondoh ahin tin, tuhin i bonchauvin Pathen jaman ding utin. Jesu min kivop jing in lang ti sao tin, in chaina na dingin Pastor Lalneo ahi. Ama hin, aneh taona le i kin i jakai ho chaina ding aman hung nei ding ahi. Ama hung lou ham? Hung lou lai jo na. Tina. Ahung lou, hung man dem, hung man lou dem. Hung malap lou ding na. Achuti le, i jakai hung nei dingin, KWS Secretary pun na, phat hung mang le na. Kivop jing in na lung in. Amin ngailu tah chu. Kivop jing in niseh in. Jesu min kivop jing in lang. Ama chu lung in sung in. Na changa na vale na am. Ama min in tao jing in. Amin ngailu tah chu. Amin ngailu tah chu. Kivop jing in niseh in. Jesu min kivop jing in lang. Ngailut jing ka Pa thengtah Hepa, na lungsetna le hepina ka dong uvin. Muntina Pakai, boina le hahsatna tampi um jongle Pakai, chulai Hyderabad khopi sunga chanu Nao Rose in tabang thilpha gelna Pakai lhadoh thei dinga tuni phat ho neipeh na jal jin namsan min loupi kin thangvah in ahi. Hepa, hiche kin kigon apatna a kona jo chan geiya Pakai nangman neihin puilhung uva phat topchat ho kalhan cheh cheh in jong avel namin loupi kin thangvah in ahi. One second, oh, my phone.